Dans l'ombre d'un ancien château où les murmures des morts résonnent en écho dans les couloirs, elle, l'incarnation de la mort, tombe dans le piège de ses yeux remplis de désespoir et de fureur. Tu m'aimeras, gronde-t-il, ou nous brûlerons tous les deux dans cet enfer. Mais l'amour est poison pour elle, et pour lui la seule clé vers le salut ou la perdition. Astérisque. Dans les ruines oubliées du temple de l'oubli, où le vent gémissait comme des âmes défuntes, vivait Elira, prêtresse de la mort exilée. Autrefois favorite de l'ordre, intelligente, avec un esprit affûté comme une dague et un pouvoir capable de murmurer aux morts. Mais on l'avait rejetée, la déclarant, trop vivante, pour le rôle d'avatar. Tu n'es pas la mort, lui avait-on dit, seulement son ombre. Désormais elle errait, sous-estimée, humiliée, cueillant des herbes sous la lune pour survivre. Cette nuit-là, le ciel se fendit d'un éclair. Une ancienne prophétie murmurait, pour briser la malédiction de l'amour, invoque la mort et fais-la tomber. Le roi d'Arian, tyran du trône noir, dont le cœur était calciné par les pertes, décida de tenter le tout pour le tout. Sa malédiction, dont des dieux vengeurs, quiconque osait l'aimer mourait dans l'agonie. Mère, sœur, amante, tout avait péri. Il était devenu monstre, cruel, terrifiant, aux yeux emplis des ombres du passé. Le rituel fonctionna. Elira sentit l'attraction, un fil invisible qui la tirait à travers la tempête. Qu'est-ce que c'est, pensa Théel, le cœur battant. Comme si le destin lui-même me traînait dans l'abîme. Elle résista, mais la force était plus grande. Elle se réveilla enchaînée dans sa salle du trône, le vit, grand, peau marquée de cicatrices, aura faisant trembler l'air. Tu es à moi, dit-il d'une voix comme un crissement de métal. La mort en forme de femme. Tu m'aimeras, et la malédiction sera brisée. Elira rit, cachant sa peur. T'aimer? Je suis la mort. Je n'aime pas. Je prends. Mais intérieurement elle murmurait, il est beau dans sa ténèbre et si brisé. Le château de Darian était un labyrinthe d'ombres, aux voûtes où l'écho des pas résonnait comme des râles d'agonie, pièces imprégnées d'odeurs de pourriture et de roses. On enferma Elira dans une tour, liée par un contrat magique, un fil de son propre sang qui brûlait la peau à la moindre tentative de fuite. Proximité forcée, pensa Théel avec sarcasme. Comme dans les vieux contes, sauf que le monstre est réel. Il venait chaque jour, sa présence comme une tempête. Parle-moi de toi, mort, exigeait-il en s'asseyant trop près. Son souffle effleurait sa joue, provoquant des frissons. Pourquoi t'as-t-on exilé? Elira ricana. Parce que je refusais d'être une marionnette. Et toi? Pourquoi es-tu devenu tyran? Crains-tu que sans la peur personne ne te remarque? Ses yeux s'embrasèrent de colère. J'ai tout perdu à cause de cette malédiction. Elle murmure, l'amour et la mort. Je te ferai m'aimer. Tu es éternel, tu ne mourras pas. Et alors? La liberté. Elle le haïssait, pour son arrogance, pour la façon dont il la regardait affamée, mais avec une douleur. Tu crois pouvoir conquérir la mort? Sifflait-elle. Je te détruirai d'abord. Mais la nuit, seule, elle pensait, son trauma reflète le mien. Tous deux rejetés, tous deux solitaires. L'attraction naissait comme un poison dans les veines lentement, douloureusement. Quand il toucha son poignet pour vérifier les chaînes, une chaleur parcourut sa peau. N'ose pas, pensa Théel. C'est un piège. Darian partait, poing serré. Elle est obstinée, grogna-t-il intérieurement. Mais dans ses yeux, il y a du feu. Si elle se brise, me briserai-je moi aussi? La haine bouillonnait, mais dessous couvait une étincelle. Les jours se fondaient en semaines. Le contrat les obligeait à la proximité, repas partagés dans le hall où les chandelles vacillaient comme des étoiles mourantes, promenade dans le jardin de roses mortes. Elira luttait, invoquait des esprits pour rompre les liens, mais sa magie était plus forte. Tu es ma victime, disait-il avec un sourire. Ou mon épouse par prophétie. Victime? Répliquait-elle. Je suis la mort. Tu me crains plus que je ne te crains. Son sarcasme blessait, ô, grande mort, sous les traits d'une frêle jeune fille. Comme c'est touchant. Mais dans sa voix filtrait une tendresse cachée quand il remarquait sa fatigue. Une fois, pendant une tempête, il jeta sa cape sur elle.
Ne gèle pas, grogna-t-il. J'ai besoin d'une mort vivante. Elira trembla au contact. Sa chaleur, comme un feu dans une tombe froide, pensa-t-elle. Pourquoi cela attire-t-il? Les monologues intérieurs la tourmentaient, il est tyran, mais dans ses yeux la douleur d'un enfant qui a perdu le monde. Je veux haïr, mais je ressens un lien. Darian luttait contre lui-même. Elle est intelligente, audacieuse. Ses paroles comme des dagues, mais elles réveillent la vie en moi. Une nuit il la plaqua contre le mur alors qu'elle tentait de fuir. Où vas-tu? Murmura-t-il, son souffle brûlant son cou. Tu le sens, n'est-ce pas? L'attraction. Le monde se réduisit à ses yeux. Elira se figea, cœur battant. Oui, pensa-t-elle. Mais c'est du poison. Ils s'écartèrent, mais la tension grandissait comme une corde tendue. L'amour comme arme, murmurait-elle dans l'obscurité. Il l'utilise contre moi. Dans la bibliothèque du château, où les livres chuchotaient les secrets des morts, Darian s'ouvrit. Ma malédiction est née de la vengeance, dit-il, la voix tremblante. Les dieux ont puni ma famille pour son orgueil. J'ai vu ma mère s'éteindre en murmurant « Je t'aime ». Ma sœur, mon amante, toutes sont mortes dans l'agonie. Je suis devenu monstre pour que personne ne s'approche. Elira écoutait, le cœur serré. Tu n'es pas un monstre, pensa-t-elle. Tu es une victime. Son propre trauma jaillit, on m'a exilé parce que j'osais ressentir. La mort ne doit pas aimer, disait-il. Mais moi, je suis vivante à l'intérieur. Il s'approcha, ses doigts effleurèrent sa main. Tu comprends la douleur, murmura-t-il. Nous nous ressemblons. La chaleur de sa peau brûlait, l'attraction tourmentait. Son contact comme une étincelle dans le vide, pensa-t-elle. Pourquoi ne le repousse-je pas? La lutte pour le pouvoir s'intensifiait, elle tentait de manipuler les esprits pour affaiblir le contrat, mais il l'interceptait, la plaquant contre une étagère. Ne joue pas avec moi, grognait-il, lèvres tout près. Ou je te ferai céder. Les émotions bouillonnaient, peur, colère, tendresse cachée. Il est frais, mais dans ces menaces il y a du désespoir, réfléchissait-elle. Rédemption ou chute? Pour nous deux. La nuit se termina par un baiser soudain, furieux. Le monde s'assombrit, et elle s'écarta, tremblante. C'est le début de la fin, pensa-t-elle. Le lien se renforçait comme la malédiction elle-même. Le contrat pulsait dans leurs veines, un fil magique qui intensifiait l'attraction. Elira ressentait ses émotions, la solitude comme un écho dans son âme. C'est une torture, pensa-t-elle. Sa présence brûle, mais sans lui c'est le vide. Ils discutaient des heures, sur le prix du pouvoir, la liberté contre le destin. Tu es tyran parce que tu crains la faiblesse, l'accusait-elle. L'amour n'est pas une arme, c'est le salut. Pour moi c'est la mort, répondait-il sarcastiquement. Mais avec toi, peut-être différent. Ses yeux s'assombrissaient de désir. Une fois dans le jardin il la plaqua contre un arbre, main sur sa taille. Tu le sens? Murmura-t-il. C'est le feu entre nous. Sa peau brûlait, son souffle se coupait. Oui, pensa-t-elle. Douloureusement attirant. Le baiser s'approfondit, une morsure au cou comme une marque. Le monde se réduisit à la chaleur, mais elle le repoussa. Pas maintenant. Pas comme ça. Les monologues la tourmentaient, je tombe. Il est ma faiblesse. Mais si j'aime, que se passera-t-il? La mort ne meurt pas. Ou si? Darian souffrait, sa tendresse est cachée sous une armure. Elle peut me sauver, ou me détruire. La tension atteignit son apogée, ils se contenaient à peine, leur corps s'attirait, mais l'esprit résistait. Slow burn, murmurait-elle. Douloureux, inévitable. Le conflit explosa, Elira trouva un moyen d'affaiblir le contrat à un rituel avec du sang. Je partirai, déclara-t-elle. Ton amour est des chaînes, je veux la liberté. Darian, furieux, la saisit. Tu ne partiras pas. Rugit-il. Tu es mon destin. Lutte, elle invoqua les ombres, lui sa magie. Le château trembla comme lors d'un séisme.
Au climax il la plaqua contre l'autel, yeux dans les yeux. Aime-moi, suppliait-il, la voix brisée. Brise-le. Elira se figea. Déjà, pensa T.L. Mais le prix? L'attraction déborda, baiser, caresse, chaleur de la peau. Il est mon monstre, mon sauveur, murmurait-elle intérieurement. Mais la malédiction s'activa. Une douleur la traversa comme si la mort tentait de prendre la mort. Non. Cria-t-il en la soutenant. Tu es éternelle. Elle faiblit, mais lutta. L'amour comme arme, mais aussi bouclier, pensa T.L. Les ombres du passé affluèrent, ses traumas, son exil. Ils se fondirent dans une étreinte, le monde s'obscurcit. Si je tombe, réfléchissait-elle, ce sera pour lui. La malédiction se brisa dans un craquement, comme un éclair fendu. Elira ne mourut pas, la mort ne peut mourir. Au contraire, elle se dévora elle-même, l'amour pour un être éternel détruisit le cycle. Darian devint mortel, libre des ombres. Mais le prix fut terrible. Elira changea, une partie de son essence s'en alla, laissant une cicatrice sur son âme. Je t'ai aimé, murmura-t-elle dans ses bras. Et maintenant, je ne suis plus entièrement la mort. Je suis vivante. Il l'embrassa, tendrement, les larmes aux yeux. Je t'ai sauvée, mais je t'ai détruite. Cela en valait-il la peine? Ils changèrent le monde, le royaume refleurit, le tyran devint un souverain au cœur ouvert. Mais le twist frappa, Elira commença à s'éteindre, l'amour l'avait rendue vulnérable. Choix entre liberté et destin, pensa T.L. Je l'ai choisi, lui. Dans l'épilogue, sous la lune, elle disparut dans les ombres en murmurant « Je reviendrai, comme mort ou comme amour ». Darian resta seul, mais avec espoir. Elle est mon éternité, pensa-t-il. Gouaigre doux, rédemption avec sacrifice, le souffle coupé par la perte et la promesse.